Kipahhuai mahmah a, Pathian hehpihna ziakin i program uh a zoh tan i kem, i gelsa bangbang ni khat a li vei zang tou di. Chia gel bangbang uh a hun nanung tan a Toupa'n hon pia, a kha kithuahpihna lamdang tak mai lei tan ziakin kipahhuai sa. Pathian min i phat uh ahi. Tutung kem, kei leh nuam ka sa mahmah a. Ka gen kha sek a, a lunglut teng paikhawm i hih diak ziak mah hi din ka ging a. Khatveivei chia kideihsak luat ziak a kikhum lut bang leh a lohchin hun om sam mahleh, hotdamna toh kisai lunggulh a, a zong a kiute mah Pathian in musak ahi diam ka chihna khat a om a. Tutung chu a discipline vai a leh, hichi di, huchi di chih leh om se lou a kuamah peuh. Thugen hun sunga ihmu lah om lou. Nuam ka sa pen mah a, Pathian kha in nakpi takin i lak a na sem chih ka theih ziakin kipak a, Pathian min ka phat banah tuailaite tungah kipahthu ka hon gen ahi. I dena ka hon gen bangin a, i inn, i loute hi gamla mahmah chiat thou ahi a, himahleh zing chiang, ahihtheih leh tuailaite leh 11 kikhop leh non lap zoh uleh deihhuai ka sa. A ziak nungzuihna ngen mah gen tou lai di ziakin a, huan a dak 2 a leh, a dan din a hithei tanten pan noh i la dia. Ziak kiompih gige zou lou, kiompih gige thei lou. Huai chiangin a headquarter lam a te leng kiveh gige zou lou ahih ziakin a, hun tomchik i nungzuihna toh kisai kithuahkhawmna uh manpha tak a zang khawm lai din ka hon ngen ahi. I nungzuihna toh kisai kipan thak ding a thupukna la lou leh i om kei a. Huan a pianthakna thu toh kisai mi bangzah chet in pianthakna ngah hiam chih ka thei kei na a, a number zaw leh poimoh pen leh ka sa khol kei. Huaiziakin ka chialpi bawlna a piangthak zah a number ka la ngei kei a. A ziak khatveivei chia mi a zah piangthak chih khong ei bang leh kisak theih. Pathian thupina tan lou di ka lau kha sek a. I tampi takin Jesu Khrist toh kizopna pianthakna i nei a, tampi a tam zaw sem i vekin a, nungzuihna kalsang toh dia thupukna i lak uh. Hichi tuk a kem lohching vang mahmah ahi a, nakpi takin i Pathian in i lak a na sem chih theih ziakin Pathian min ka phat ahi. Tuni takin a, gen nop tampi om a, nungzuihna toh kisai a awlmoh leh tampi om a. Israelte Egypt akipan hong paikhia Kanan gam a zot uh toh kisai a haksatna tuamtuam a tuah tou te uh bang leh ka lungsim a om thamai leh huai tengteng gen kim man vek lou hi a. Toupa'n hun lem hon bawlsak leh, tukum ahihkeileh kum nawn, kum dang ah nungzuihna chialpina bawl thak theih din ka gingta ahi. Chialpina i bawl nawn naknak leh chu hotdamna chialpina hi nawn kei phot hen la, nungzuihna chialpina a step a kal tou ta di. Huai din a tuailaite leh kiman dia, tua Jesu hondampa a sang tengteng in a, i hotdamna lah a mang ngei nawnlou ahih ziakin, nungzuihna chialpi a kalsang tawi thei dia hanciam thak chiat din Pathian min in ka hon ngen ahi. Ken zan lam in a, Pearson a kem, ka pa damlouh ziakin ka va zang thei kei a, heutupa Pumsuanmung kiangah va zang mai in, chia, ka gen leh amah leh ana lemtang kha kei a va zang ua. Hileh tua ka tun nawn chiang kar khat sung nungzuihna chialpina nong neih thouthou dia chih ziak un a, kar khat sung nitak teng nungzuihna chialpina va zang lai di ka hi a. Huai hi nakpi tak a non na thumpih uh Pathian min in ka hon ngen ahi. Maban sa mahmah, Pathian nasep di tam a tam mai. Huai lak ah, thumna tam sem poimoh ka hi uh. Tuni takin a, hiai Laisiangthoute simkhawm leng ka ut a. Huai dingin i phen ding a Laisiangthou hi, a mun a mual leh, theih baih leh nuam ka sa a. Khat in sim a dangte'n ngaikhia chih kei dia. I Bible lah version i tawi kibang lou ziakin simkhawm di ka chih dek chia buaihuai ka sa, ken ka hon sim di. Korin khatna bung 9 tang 24 akipan 27 ka hon sim masa dia. Huai zoh chiang Philippite bung 3na tang 12 apan 14. Huai zoh chiang Hebru bung 12 tang 1 leh tang 2. A masapen in Korin khatna bung 9 tang 24na ka hon sim di. Vualzou dinga kisuk a kulna. Kitaitehte tuh a vek un a tai ua. Himahleh khat kian kipahman a mu zel chih na thei kei ua hia? Na muh theihna ding un huchi mah bangin tai un. Huan, kidemna mawl mi peuhmah bangkim ah mahni kithunun in a om nak hi. Amau zaw lallukhu sethei mu dingin ahi ua, eite'n bel lallukhu setheilou mu dingin. Huchiin tua mah bangin ka tai a, a ziak bei hilouin, huih khual lel tak nawh louin ka pang hi. Ka pumpi ka hihsit upa sikha in ka kibawl zaw zel hi. A ban hoih takin na ngaihsak uh. Huchilou in zaw, midangte kianga ka tangkoupih nungin leng, bangchi chi hiamin keimah tak kipahman mu tak lou a koih in ka om kha ding hi. Sawltak Paul thupi ka sak dan hi. Den chia kon gen chiang di. Philippite bung 3-na, tang 12, 14. Philippite kianga sawltak Paul mah in a laikhak, bung 3-na, tang 12, 13, 14. 14. 12 a kon pan di, hiai tang khinta ka hi kei a, bukim khinta leng ka hi kei, ahihhangin huai mah kei a hihsak tumin ka delh teitei ahi. Khrist Jesu'n kei pen amah a hon hihsak tak ziakin. Unaute aw, tang khinta in ka kingai kei a, ahihhangin thil khat bel ka hih, nunglam a omte mangngilh in malam a om pen ka delh hi. Khrist Jesu a Pathian sapna sang kipahman mu dingin phakchiamna tuh ka delh hi. Hebrute kianga laikhak bung 12-na, tang 1, tang 2. Kon sim suk di. Huaiziakin hichi tela theihpihte meipi thupi umsuak a i om theiin hon hih nok peuhmah leh khelhna eimah a belhte koih mang ni. Ka deih mahmah, hoihtakin na ngai leh. Hon hih nok peuhmah leh khelhna eimah a belhte koih mang ni. Huan i ma ua kitaitehna ding om a, kuhkal takin tai ni. Jesu i ginna siampa leh hihkippa, ama kipahna om ziaka zahlaknate ngaineu a cross a thuakpa, Pathian mangtutphah lam a va tu, amah lam en in. Jesu nung i zuihna poimoh mahmah maw. Jesu en kawma zuih di. Na upate uh na et uleh maw, amau leh mihing hi un chin bah hun nei di uh. Na pastor te uh na et uleh maw, amau leh hatlouhna nei uh. Hileh Jesu en kawmin tai un na chi ve. A thu i simkhiakte Toupa'n i tan a vual hon zawlsak ta hen. Hiai Laisiangthou simnate saulou chikchikin a text mahmah in a tup banga chih hon gen chiang masa leng ka ut a, huai zoh chiangin hiaite pansan in a phakchiam delh a tai di ahihdan, bangchi tai di, Jesu nungzuihna bangchi zuih di chih enkhawm leng ka ut ahi. Hiai Korin laikhak khatna bung 9-na hi kitaiteh a pang bangin sawltak Paul in Khristiante a hon koih a. Hichiin a chi hi, kitaitehte tuh a vek un a tai ua, himahleh khat kiain kipahman mu zel ahi. Huaiziakin huai kipahman mu dingin tai un. Jesu nungzui a kipan tavet kipahman mu dingin hong pang vet un chi dan hi. A banah hichiin kon sim suk dia, i tang 25-na, huan kidemna mawl mi peuhmah bangkim ah mahni kithunun in a om nak hi. Mi kimawl mi peuhmah bangkim ah mahni kidiscipline kithunun in a om. Kimawl mi peuhmah chu maw zing bang leh thoh baih ngai. Exercise hoihtak lak ngai. Diet hoihtak nek ngai. Huai bangin a, ei Khristiante Jesu adinga leitunga kimawl mi banga Toupa'n hon koih ziakin bangkim ah hong kidiscipline un a chi ve. A banah hichiin hon gen suk nawn a, amau zaw lallukhu se thei mu dingin ahi ua, eite'n bel lallukhu se theilou mu dingin i hi uh. Leitunga kitaiteh toh hon buk kak in chin, leitunga kitaitehte chu maw, lallukhu kipahman a muh chiang leh a se thei ahi. Tuma in Olympic om lai in a, India te a la khate, medal hon la khate ka et leh, gold medal la khate bang ken ka en in a, thupi kei thou. A gold medal hon ok un chin a ha kho kei maimai. Valh la valh theilou. Khai, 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 khai di un chin a tawp chiang a, mi cha bei di maimai. Hou thou. Nidang lai a te kitaitehna bang, athlete, hiai kitaitehna chi tuamtuam khong a te bang, nidang lai ten Vicks te khong i cha kual khum un a khatna la te khusak lel tak uh. Hou thou. A bei thei ahi, khovel vai kitaitehna. Hileh ei a pen zaw lallukhu se theilou i ahi, chi Toupa min phatin om hen. Ni khat ni chiang kipahman mu di uh. Hamphathuai ka sak dan. Huai delh in tai un. A banah hon gen suk nawn in chin, Tang 26na, huchiin tua mah bangin ka tai a, a ziak bei hilouin, huih khua lel tak nawh louin ka pang hi. Sawltak Paul in maw, kei Jesu Khrist adia ka panna a ziak maw, a mawk a pang lou ka hi, kipahman mu dingin ka tai a, a ziak bei in ka pang het kei, a mawkna in huih khua lel tak ka nawh kei chi. Hiai a genna ah Laisiangthou sut mite'n boxing ring sunga omdan a kingaihtuah hi dei chi uh. Sawltak Paul. En leh, boxing kisu dia om in a ring sunga om khin ta, ka kisukpih di pa ka ma a om, hu, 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 chih chu hong ngaihuai lou deuh e. Huaiziak tak a Sawltak Paul in, huih khua lel tak mawk tup hilou ka hi, tup kichian nei a Jesu zui ka hi, a chi ve. A point muh sawm in. Kon chiamnuih gen ei maw. Hiai a kisukpih di om a. Hu, hu, chih chu na khaihuai khiak di dan tup omlou e ve. Koi mun a a point tam deuh a, koi mun lak tu su kha leng, ahihkeileh koi mun lak khoih kha leng, ka melmapa zou di ka, chih bangin a Jesu Khrist adin tup kichian tak nei in, huih khua lel tak mawk nawh lou a pang ka hi chi. Bangziak a hichi lawmlawm a pang hiam i chih leh a ban a hon gen suk gei di. Ka pumpi ka hih sidup a sikha bangin ka bawl hi, huchilouin zaw midangte kianga ka tangkoupih nungin bangchi chi hiamin kei pen kipahman mulouin ka om kha di chi. Sawltak Paul in maw huai veng hi. Huaiziakin a en leh, ngaihtuah huai ka sak mahmah. Hichituk a kei leh kei kidiscipline ing a, hichituk a kei leh kei kithunun a ka pan kunkun, Jesu nung ka zuihna, tup kichian nei a ka panna ziak maw, midangte kianga tanchin hoih bang gen, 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 ka gen, gen lai in, kei a gen pen kipahman mulouin ka om kha di, zumhuai lou di ahi chi. En a saptuam sung khawng a makai lam bang a pang deuh vel. I member tengin kipahna lukhu hon la chiat. Ei tang kha lou nak zumhuai di dan. Kei leh ka kisuk vak ngai. Etsakna dia. Ken chialpi a lang a bawl ing a mi tampi kei pianthak sak chu hilou, chialpi tungtawn a piangthak uh. A piangthak khenkhatte'n Jesu ginom tak a zui kipahman mu di tam lou ta uh ve. Huchih lai a kei a gentu pen kipahman mu in om kei leng zumhuai di dan. Huaiziak Sawltak Paul in huai dia pan a pang maimah ka hi chi. Hileh Pathian laka kisaktheihna dan hilou in a, a kiang tun chiang a chu maw, khamangthang nasep ziak a kipahman bang ziam chu mu din ka kiging. Ka kilamen. Huaiziak Sawltak Paul in kei tup kichian nei a pang ka hi, khovel vai a, a se thei mu dite bawn leh chituk a pan leh, ei a tul theilou, a se theilou mu dite i pan zawk sem di uh ahi chi ve. Huaiziakin hah pan ngai, Jesu nungzuihna kidiscipline mah ngai. A ban ah Philippite i simna ka lungsim hon khoih luat dan tak a om a, hiai kon sim nawn thak di. Hiai tang khin ta in ka kingai kei a, bukim khin ta leng ka hi kei. Sawltak Paul maw kingaihniam dan. Philippi khua saptuamte laikhak lai a maw. Philippi saptuamte aw, kei maw nou tunga hi tuanlou ka hi. Kei leh perfect nai zenzen lou ka hi. Bukim khin lou ka hi, Jesu nungzuihna kei pen a bangchidan hiam a tungtuan in hon koih kei un, nou bangbang a hatlouhna nei mihing ka hi, kei a tang khin a bukim khin hi tuanlou ka hi, himahleh Khrist Jesu in kei amah a hon hihsak tak ziakin thil khat chu kei leh ka hi. Bang hita, nunglam a omte mangngilh in, malam a om pen ka delh. A nalh khe dan hiai a gen. Ka nunglam a om thilte ka mangngilh a, a chih kha, den chia leh kon gen chiang lai di. Sawltak Paul in kei leh nou dandan mah ka hi, bukim khin tuanlou, vangam leh va tung nai tuanlou ka hi, kipahman leh mu nailou ka hi, hileh huai kipahman muh teitei sawm in hah pan chih tak a pang ka hi. Kei leh nou dandan hi thou ka hi. Huan a Hebru a den chiang a gen kim vek manlou di ziakin neuchik in kong lut nawn di. Hebru a. Huaiziakin hichitel a theihpihte meipi thupi umsuak a i om thei in hon hih nok, hon buaisak peuhmah leh khelhna ei a omte koih mang ni. En hiai Hebru laikhak gelhtu'n gelhsiam ka sak dan. Hebru a, Hebru Christian te kiang a laikhak in chin stadium sunga kimawl dan a ei hon koih in chin gingtute. A nawl a stadium a mi a ente tengteng, mi tampi in a et dan un a, gingtu pai masate'n nang kimawlna sunga om danin gingtu pai masate'n meipi thupitakin a um suak bangin gingtu pai masate'n hon na en uaih ziakin hong pang in aw, hahtakin hong pang in, hong nungtolh ken chi'n gingtu pai masate'n eite hon na hanthawn a kikou ahi, amau muh in nungtolh het ken chi nuam dan hi ve. Unaute, en di leh gingtu pai masate'n ei van a hon na en uh, ei Jesu a dia pang tai i chih lai a, i bah theihna di kia khelhna kia i koih mai zel leh a dahhuai di dan maw amau a dia. I hat chiang a maw, Jesu a dia i pan chiang hiai lam a gingtu pai masate, ei, nuam ei, chi Pathian mal in a mai tang zou duh ana hi dan hi ve te la. Huaiziakin a, ka pang a, theipi, meipi thupi um suak a i om thei in, hon buaisak Jesu nung na zuihna dia, hon buaisak, hon tuailuaisak, ahihkeileh nou a khelhna omte koih mang unla Jesu, a ban gei a thumal na ngai leh, Jesu i ginna bawlpa leh a hihkippa, amah a kipahna om ahi chih thei in zui un a chi ve. Hi na leh i ginna kon gengen sa himahleh, khatvei kon repeat dia. I ginna pen a bawltupa Jesu, Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin, i ginna i chih kei thugen a na gintak uh hi mawk lou in a, i ginna i chih Jesu a bawltupa hi a, amah a foundation ahi a, huaiziakin a, Jesu i ginna siampa leh huan a, a hihkiptupa, i hotdamna muanhuai taka kemtupa amah ahi, huaiziakin amah en kawmin tai un. Ka re mai zen Jesu nungzuihna. Nop chi thou e, manpha thou e. Ken khatveivei chia chia chi veng om. Jesu nungzuih haksa lou di danin koih kei un aw. Nuam lou tel ahi. Bukpite khat in, pianthak leh hut lou nek toh kibang a. Ngawl dia tam a haksa. Pianthak kha hut lou nek toh kibangin, hut lou i nek chiang a kha i ngawl di tam ahi chu maw, nidang a tulai hut loute bel ut ut ne leh leh poi nawn kei a. Nidang a chu hut lou i nek nak leh nupi khat bang uang lou tel in chin a tate hut lou pia in chin singtang mai et leh na et lou di uh. Ai, zen dan e, mai zen, khauh pai thou hi ta lou. A ziak chu huaite ne leh a hut pen si zou lou di chih theihsa a. Nidang a chu hut lou nek chia i ngawl di tam a tam, huai bangin a Christian pianthak chih leh hut lou nek toh kibang ngawl di tam lou mahmah chia hi leh unau ken chu maw. I ngawl dite i ngawl zoh leh duh nawnlouhna leh hon pia zomah in chin i hinkhua nuam lou tel. Zangkhai taka nop a nop a enjoy a Jesu nungzuih theih hi vo. En kha, chia saltang dan khop a kizui mawk. Huaiziakin Jesu Khrist in chi Laisiangthou hoihtaka chi ve. Noute nop len dingin Khrist in hon suaktasak ahi. Huaiziakin bawi hak kol ah zaw lut nawn kei un chi ve. Nidang a maw, ngawl lah pipi haksa taka, na muam teitei, na nek teitei te huai kha na theihlouh kal a saltang hi zaw na hi uh chi ve. Huaiziakin a bawi hak kol ah huai saltanna lut nawn kei un. Huaiziak tuni takin a hichi ni gen dia i thupi ding a phakchiam delh a tai. Jesu Khrist nung i zuihna bak koi tan a i dou phakchiam na chih uleh maw. Jesu i muh tan. Khenkhatte chia, chi tan lawmlawm. Jesu muh tan va zuih di chih i ngawl di lah. Khatvei heutunu dim zang a in a. Pu Thang. Doctor ka kietsak leh maw. Damsung nek di damdawi hon pe tel ui. Lungkhamhuai thou e Pu Thang. Lei leh kilei zou di ai daw hon chinchin u ngai. Zing chia si di hi lechin na nak lei zoh mah di ka chih leh a hilou ngut. Sawtpi dam di ka na kisa kha hi chi. Damsung a di khong hon chih chiang ua lung a lungkham mawk a den chia leh si thei lak hi gegu. Huaiziak leh phakchiam i chih kha, ei gingtute a ding a, tuni zui di, zing chiang zui di, kha nawn tan zui di chih hilou in chin, Jesu i muh tan a a nungzui dia hon sapte i hi a, a tawp tan zui din Toupan tuni'n hon sam ahi. Lamkal a bahsan lou din. Huaiziakin a Jesu nungzuihna phakchiam i delh di dan huai ma deuh in a, huai tua i subject pen kon zut nawn mai in a, hotdamna kichi sawng thum a kikhen in chin, three stages of salvation. En huaite lak a khatna chu maw hiai ve. siamtansakna, justification. A nihna pen ahihleh siangthousakna, sanctification. A thumna ahihleh thupisakna, glorification, chia kikhen ahi a. Ahihleh en leh tua i zoh chet uh hiai ahi ve khatna. Ei zoh leilou lai Jesu Khrist ziak a hon zohsak. Jesu Khrist hoih luat ziak a Pathian in siam hon tangsak a, Jesu Khrist siangthou ziak a siangthou hon pom a, huaiziakin hiai siamtansakna kichi ei hih khat leng omlou Jesu ziak a Pathian in midik a hon pom, Toupa min i phat uh ahi. Huai kha i kem a i sut uh i zoh uh hita. Hileh a step nihna pen en leh hinkhou siangthou zang dia Toupa'n hon lamen. A step nihna ei panna om ve. Hichi'n kon chi dia. Hotdamna ding a chu maw ei hih di khat leng omlou a thawn a hon piak, hileh a nung i zuihna a man i piak uh ngai. A man na piak tam zoh peuh leh nang kipak. Huaiziak a Jesu nung i zuihna, siangthou tak a a nung zui di, ginom tak a zui di, i nek, i dawn, i omdante tengteng leh susiangthou a Jesu nung zui di. Hileh huai a glorification, thupisak, hih thupi a chu vangam i tun chiang hih thupi a om di ve. Huai chu ei sep di hilou. Hileh leitung a na kikep siangthou zahzah in hih thupi in na om di. Huaiziakin tua hotdamna thu a sawng a tua hi, ban ah i pai dia, phak chiam de lai taina dia bangchi tai di. Kum hiai zah kipha a Delhi khua ki om a tai di dan kihilh chih mawngmawng. Na chih sim uleh, khalam vai gen hi a. Ngai leh, tai di dan khatna ah, point ngai a man pe suk di kei, khatna ah, nunglam a omte mangngilh a, mailam a om pen delh a tai di. Nunglam a omte mangngilh a tai di. A Laisiangthou leh sim khawm ni aw hia. A phen ngailou. A bung a tang kin kon gen dia. Huchiin i sim khawm di uh. Philippite bung 3 tang 13, khat, nih, thum. Unaute aw, tang khinta in ka kingai kei a, ahihhangin thil khat bel ka hi. Nunglam a omte mangngilh in malam a om pen ka delh hi. Hiai kha sawltak Paul gelh ahi. Thupi ka sak kei a sawltak Paul. En leh den a kon gen bangin, unaute aw, kei leh a bukim hi nailou ka hi, kei leh a perfect hi zenzen lou ka hi, nou bang a mihing hatlou ka hi, himahleh en leh, unaute aw, tang khinta in ka kingai kei, ahihhang thil khat chu ka hi, ka nunglam a omte ka mangngilh a chih bang a chihna i chih leh maw, nidang a ka omdan giloute ngaihtuah tuah nawnlou in ka om a ziak Jesu'n a ngaihdam ziakin. Mi, i chia depression nei kingaisia i chihte khong maw, a hun paisate khong ngaihtuah tuah te ve sibina. Khenkhatte lah, hun hong tung dia bangchi di diam, chi ngaihtuah tuah uh chi dante chu maw, Doctor Pumzathang in lungkham bat lak chi. A tung nailou lung a lunggimpih, huchi kha leh. Huai dante chu lungkham bat lak. Hileh sawltak Paul in a gen, sawltak Paul in hiai a chih theihna maw, en leh, amah tanchin i den khawng leh kon gen khin a, saulou in kon gen thei di, mi gilou eive sawltak Paul. Khristiante sawi a kisih lai a Jesu sawi kha zomah. Khristiante sawi a, suangkul a khum a, gita gilou mai, Khristian tampi zep a sawisa, Jesu Khrist na tanpha, sawi pha pan maw, en leh, Jesu in ngaidam ahi chih a thei in, huai nidang a, Khristiante ka na sawina khong ka gitlouhna tengteng, Jesu in ngaidam ahi ziak ka nunglam a, ka hun paisate, ka past life, ka mangngilh a, ka hinkhua tua ka zat di pen ahi ka et chi ve. Na hinkhua lui, na hun paisate na ngaihtuah tuah leh Jesu zuihna a hon daltu lian pen hi. Den in leh kon gen khin ta. I hun paisa a i thil hihkhelh teng Jesu ziak a Pathian in ngaidam ahi, Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin hichi'n kon chi di na ngai uleh. Pathian thupi ka sak chu. Ok, tua nang hiai a om na hia. Hiai pen kha na past life, na hun paisa, na zat. Khat angkawm kha hi ni teh, zuau gen kha hi ni teh, guta kha hi ni teh, numei pasal kal thangtat kha hi ni teh, nekguk takguk na kibual hi kha ni teh. Hileh ngai leh, na hun paisa tengteng a Pathian lunglut lou in chin huaiziak a, hun paisa i khelhna tengteng Jesu ziak a silsiang ta. I hun paisa mah lunglut lou. Hileh tua a lunglutna mahmah chu, tua Jesu hondampa na san a kipan, na maban a na hun zat di pen a Pathian hong lunglut ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Huaiziak tak a sawltak Paul in, ka hun paisate a Pathian a lunglut louh ziakin, ken leng ka nunglam a thil omte, ka past life, ka hinkhua luite tengteng ka mangngilh a, tua hinkhua thak ka zat ka malam pen ka delh ahi, chi. Huai malam pen delh a nunglam mangngilh thei dia Jesu Khrist a tatna ngaih ziak Toupa min i phat uh ahi. Nunglam et buaihuai lou tel ahi, nunglam et gige. En di hiaite. August ni 7, 1954 a Roger Bannister leh John Landy, hiaite kha kitaidemna pang uh ahi a. John Landy kha khatna la di sa mipi'n a koih uh ahi, stadium sung ah. Hat petmah tai mai, tai petmah tai. Hat, hat hong tai, mipi'n John Landy chi kikou, khatna la dia a koih uh. Hileh a final a maw, a tawpna nihna pang. Khatna la dia a gintak pau nihna pang. Bang ziak a, why? John Landy, do you have any problem? Haksatna, buaina nei maw na tai lai a chi a dot uleh maw, ka nunglam en lou hi kha leng zaw, khatna la di hi nga. En di a tai lai a maw, a khatna hong pang ei ve hileh, a tai kawm a ka nung a te'n hon pha di aw chi a nunglam a et leh a kiang a pan viu ma khelh gei. Nunglam et in khatna la sak zou lou hi. Huaiziakin Jesu Khrist nung i zuihna hoihtakin limtakin ngaihtuah thak unla, na hinkhua luite Jesu ziak a Pathian in a ngaihdam tate pen, huaite kia lungsim a om saksak kenla, huaite ken leng ka theihtawp in ka mangngilh dia, huaite zaw Jesu ziak Pathian leng ngaidam ta ahih ziakin tun ka hinkhua ka pat thak pen ka hihkhial kha di chi a pan la din Pathian min in i kingen uh ahi. Nunglam et in malam kal hon suansak zou lou hi ve. Ya. A nihna i en suk nawn pah ua. I tai di dan khatna nunglam a omte mangngilh a tai ding. Nihna, hon hihnok peuhmahte koihkhia a tai ding. Hon hihnok, a om ne nok. English a bang chi a leh, en sim mah di uh. Hebru bung 12 tang 1 ah. Hon sim a leh. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders. Hinder chi maw. Kipahhuai. Everything that hinder. En leh hiai a hon gen, hon hihnok, hon buaisak, na lampi hon dal thei, Jesu nung na zuihna dia hon buaisak, hon hihnok peuhmah leh khelhna eimah a belhte koihkhia a tai di. Ei pawl kha midang khelhna mu theite i ve. Hileh Pathian in maw a nung a zuihna dia midang khelhnate koihkhiaksak in chi lou in chin, ei a khelhna omte koihkhe ni a chi ve. Nupi khat zingkal hong thou hi vo. A innsung a common room a tu in chin, a innsung apan a dak khiak leh a innkiang nu'n puan sawp pho khia hi vo. A pasal bang sam in chin, en di innkiang nu trop thou e, puan leh sawp siang theilou, nak nite, a inn uh a nin mah di. Pasal pau se lou. Zingkal nawn a hong thou nawn, a innkiang nu leh puan sawp nawn, pho nawn. En nak nite, niteng a leh sawp siang theilou, del dul. Nak trop e hiai mi nu. Ahihleh, a zan nawn a, a lup kal ua a pasal thou in chin, a window glass teng uh ana hah siang hi. Zingkal hong thou a, hong dak leh innkiang nu'n puan pho nawn in chin, siang sa lua, lamdang sa, a pasal bang sam in, hong en di, tu zing puan a sawp siang thei zenzen. A chih leh a pasal in, i window glass uh ka hah siang ahi. En leh amah a mulou in midang a ngoh zomah maw. Huaiziak a Laisiangthou in chu maw, Jesu nung i zuihna ding a, ei a khelhna omte koihkhe ni, midang a te buaipih dah ni, ei a khelhna om, Jesu nung i zuihna di a hon lamzangsak theiloute koihkhe ni. En uh, Laisiangthou leh hiai chiang a chiang gen, Kolosate bung 3-na tang 5-na, khelhnate hihlum un. Khelhna zung kaisak dah un, nou neisak dah vet un, hihlum un. Kon gen ve leh maw, Zote nupi khat thumna. Mangpa, ka khelhna, ka gitlouhna zosia zosia hing ngaidam inlan. Ka sunga maimom len a om zosia zong hing hahsiangsak in chia a thum leh a kianga pastor khat in a maimom kithat lel ve. Ei voi, a maimom len hah lou in, a maimom that leh chu a maimom len a kai nawn lou di bangin, khelhna eimah a omte hihlum un chia. Khelhna khoizual chih khong om hi voi. Khelhna khoizual. Huaiziak a Jesu nung i zuihna dia chu maw, hon hih nop hon sutuai luai, hon buaisak khelhna omte tengteng koih khia un, huai i khelhna tunia sun in leng ka gen ta, i nek i dawn ahi kha inteh. I sep i bawlna leh kha inteh. Jesu nung zuihna dia hon buaisakte koih khia un. Banah mun khenkhat a chu maw, khelhna tai in taikhiaksan un a chih pawl om hi vo. Joseph bangin chu khelhna taikhiaksan hi mai. Hileh David bangin chu sam lut zomah. Hileh Laisiangthou in chu Jesu nung i zuihna dia khelhna a tai a taikhiaksan pawl i neih uh ngai ahi chi. Ei chu taikhiak malak a hon ngai kei kha un teh. Va kipe lut lut zomah. Va gen a va kigen lut thoh. Joseph thupi pen mai ve, khelhna tai a taikhiaksan mai. Huaiziak khelhna kichi, huai mun a ka hoh chia hiai dan khelhna khoih kha ka hi, huai toh ka kithuah chia, ahihkeileh huai lam ka hoh chia hiai dan khelhna khoih kha nak ka hi na chih leh chu maw, a area himhim leh taikhiak a ngaih leh leh taikhiak di mai. Huaiziak ei pawl kha i society hoihlou ka sak, i lawm ngaih luat un hon susia hi vo khenkhat. Hiai lam a chu leh khopi a hiau chite la kipolh khawm om man kei, Lamka lam bang chu maw pawt mawk uhi. Nitak khomui zul bang pawt leh chin naupang neu chikchik khong pawt mawk uh. Bang hi a diu. Kithuah in pawt nai nai mawk. I lawm ngaih luat un maw, i life uh hon susia hi vo, lawmte ngohna chih lai pah lou maw. Society zalen lua in. Ken chu hichia chi kei ve, mi piangthak diktakin chu hichite la lawm ngaih ngailou chi kei ve. Jesu i lawm hoih pen hi mai. Nungzui diktak a ka kipan taktak dia Jesu a din i chih leh chu, lawm toh hun zat khawm in i Christian hinkhua nakpi taka hon bahsak. Huaiziakin khalam a i ki-share pih theih khong ahih vet leh chu poilou maw leh. Khalam a nang bangtan tung, nang Bible bangtan sim ta, ahihkeileh ni khat a bangzah vei khong thum chih khong i kikuppih, i ki-share pih theih khong, huai chiang a i prayer partner di khong a i lak, nang leh hiai vai non na thumpih a, kei leh kon thumpih di chih khong i ki-share pih theih khong leh chu thu tuam maw. Huchi khollou hun mawk zat bei. Huaiziakin tai a taikhiaksan pawl i neih uh a ngai. Banah bangziakin e i chih leh, hiai cross ziakin khovel kei a dingin kilhden in a om hi chi tep mai sawltak Paul in. Hiai, huai cross ziakin khovel kei a dingin kilhden in om a chih leh chu maw, khovel a ut dandan a zang thei nawnlou. Huan a en di hiai ah, Korin khatna bung 9 tang 27 i simna, ka pumpi ka hihsidup a sikha bangin ka bawl. Jesu nungzuihna maw a ki-discipline dan sawltak Paul. Ken ka ut ut ne lou, ka utna na hoh theilou. Ka pumpi hihsidup. Hihsidup kichi, i theihsiamna dingin a nakpi taka exercise a pang chihna, nidang in a Lamka kung fu hong kithan tung khawk thou maw, ei leh ki om kha i chia. Mai zen huai. Piau nel khong kisuang sa vitvit in khut khawk. Fu, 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 tu pak kitum hiai teng bang sa mi meih tai ve zezen. Mi tup chia leh na lou di chi mai zen. Zingkal thou kitai. Sun chiang a lei kipuak kisut chi toh chia lei ngawi salak khong chia kisawk. I khut khong hong sa di chi. Kung fu siam ki ut a i mawk chiang a, en ve, ki discipline chihna hi ve. Hileh bangmah tan a kitung kei chih thu hi. Thuak di phet a siam chih dan deuh. En leh ka gen nop hiai ah, ka pumpi ka hihsidup, ut pipi a ka hoh louhna mun, ka hoh dia kilawm louhna mun a ka hoh kei a, duh pipi a ka nek theihlouh pawl leh ka nei a ka pumpi ka hihsidup. Naute, en di leh. Jesu Khrist nungzuihna ginom takin zui zou ni na chih uleh chu maw. Hiai lam vai chu leh khatveivei chia thoh theih khol kei dia. Zingkal bang mi thoh ma ka thoh a Bible ka sim phot ngai. Mi a utna na a a hoh lai ua kei hoh theilou a Bible khong kon sim ngai phot. Nungzuihna a man piak ngai hi vo. Huaiziak a a man i piak zoh chia midang laka nektak kigen khe thei pan a na hi dan hi. Khovel vai lei thou ve leh. Khenkhatte lai hon sim uh chin a, mi na sim louh lai leh non sim kinkin chia Delhi tual a teng thei nei sam ve ua leh. Pan chih tak a nong pan chia hiai a om thei hi sam nei uh chu. Huaiziak a taksa lam khosakna leh nakpi tak a na pangte'n a gah a loh bang un khalam vai a leh maw, aman na piak zoh zahzah Toupa'n hon zang di. Ka pumpi hi sidup ka hi. Sikha bangin ka kibawl a chih maw. Sikha in chu a deih gen theilou ve. A duh leh gen theilou. Hoihsak leh gen theilou. A pu chih dan sep di mai. Huai bangin Jesu adin ken kei ut ka tel thei kei a. Kei hoihsak ban, bang dan ka choice thei kei a. Ka master pa deih dan dan zui din sikha bangin ka kibawl. Jesu nungzuihna kidiscipline mah ngai. Hon hih nok peuhmah. Na kon tai kan di. A thumna. Khatna bang ahi lei point uh kha. Bangchi tai di. Nunglam a omte mangngilh a tai di. Nihna. Hon hih nok leh koihkhia tai ding. A thumna Jesu en kawm a tai ding. Ana Laisiangthou in a chiang a chiang a gen. I sim khawm nawn uh. Hebru bung 12 tang 2, khat, nih, thum. Jesu i ginna siampa leh hihkippa, ama a kipahna om ziak a zahlaknate ngaineu a cross a thuakpa, Pathian mangtutphah taklam a va tu, amah lam en in. Jesu lam en in tai un. Khat ei leh kithou, mi ki en kha nak hi vo na chi uh hia. Nou bang tua tuailaite ngen i chin a, tuailai sung a na makaite uh bang, biakin bang na tung baih deuh di khong a na lamet uh om thou maw. Kikhop chiang bang na tung baih deuh di, mi khong na welcome deuh di, saptuam bang leh upate khong na huchi deuh di, chia midang i et chiang a maw, i muhdan a a omlouh chiang a, mi leh huchi, chia ei leh kibah suk hi ve. Hileh Laisiangthou in chu, na saptuam upate en un chi lou chin, na pastor te en un chi lou chin, midang en ton un chi lou chin, Jesu na ginna uh hon bawlsakpa, ahi a kem, a kempa, amah lam en un. Jesu en kawm in tai un. Jesu i et zoh louh chiang a kibah hi vo dikdik in a. I khovel mit luat chiang a, muh theih a tam luat chiang a buai uain chin Jesu kia mu zou leh chu maw tai haksa hetlou dia na hi dan hi. Ya, Henry Morrison tanchin kon share zual dia. Henry Morrison hi USA panin a zi toh Africa gam a missionary din kum 40 lak missionary na sem in a kuan ua. Phakte lak a na sem uh ve zomah. Missionary dangte huai mun a leh lut utlou uh chi. A nupa phakte lak a missionary kum 40 a sem ua. A taksa kum uh kum 70, kum 80 bang pha thei deihtakin gim tawl kisa in a, retire ta din a USA gam zuan in long in hong tuang ua. Long a sawtpi hong pai nung un a, Morrison kha long tung a ding a a gal et leh USA a long khawlna mun a gal muh a. Kipak lou mahmah. Hon et thak leh mipi pak hi tawi a ding a mu a. A zi sam a, Pathian kiang a thum a, Toupa, kum hiai tan na gam na ka sep nung ua, koute hon na dawn di, pahtawina hon pe di pak hi toh mipi non na bawlsak ziak Toupa ka kipak. We deserve. A tangtang mah leh ka hi uh. Chia Pathian kiang thum leh, a thum zoh phet a, long sung a announcement khat hon za in chin, tuni a long a tuangte'n i theih di khat om ahi. I president pau toh kituang khawm ahi. Long khawlna mun tun chiangin president pa pahtawina pe din mipi om ua, program a zang dek uh, huai program zoh ma midangte kuamah pawtkhiak theihlouh. Din a pak hi ok dia kilamen pa chu maw. Lamet huai nawn kei thou. Long khawlna mun hong tung ua, president pa kum a min pahtawina in pak hi ok sak ua, program a zatpih ua. A zoh nung in a pai khe vek ua chin, Morrison leh a zi cabin hong kiki ua. Henry, pawt theih ta, president pan program zou ta. Hong pawt khia. Internet a leh kigelh ahi, hiai pa tangthu. Hong pawt a, thadah deuh mai in a. Hong pawt khia. A inn uah a pai a, a vante, a lang a lang a denna, a tutna kinga in. Kei maw pahtawi nan pe di omlou. Kum hiai tan Pathian na sem ing a, tuni hong dawn di leh omlou maw? Hon pakta di leh khat leh omlou maw? Chia a phun leh a zin, Henry, na hai. Nang na khua tung nailou na hi. A zin hon chih leh, eh, ka ngaihtuah khial kha. Toupa hon ngaidam in, kei ka khua tung nailou ka hi. Ka president pa bel a khua tung a min pahtawi uhi. Kei leh ka khua kong tun chiang pahtawi di hon na bawlsak khin ta na hi. Toupa'n ngaidam in chi'n ngaihdam a ngen chi. Khatveivei chiang maw, leitung kha leh pahtawina leh zon luat di hi kei ve aw na chi ve. Ka ut lou lampang leh hi sim. Mi lak khong hilou na pi va kigen phanphan chih leh uthuai lou maw sim a. Ka gen nop tak en aw leh, tua piangthak chih na, i saptuam upate bang, pastor te bang, khenkhat bang kamsiam gige lou di uh. As nang nong piangthak kipahhuai na mai zen a chia chibai hon buk theilou leh om di uh. Hileh, mi non pahtawi a, pahtawi lou pen chih sangin a, Jesu na ginna hon bawlsak pa en aw a chi ve. Jesu na et zoh kei leh chu bah di hi mai. Huaiziakin Jesu enton a, a nungzui dingin Toupa'n tuni'n hon sam ahi. A ban ah, kithunun taka tai ding. Gelh nawn uleh. Kidiscipline kawm a tai di chihna hi. Kithunun kawm taka tai di Laisiangthou in hichi'n a gen a, ken kon sim di aw. Korin laikhak khatna bung 9 tang 25 leh 27 ah hiai thu om ahi. Huan kidemna a mawl mi peuhmah bangkim ah mahni kithunun in a om nak hi. Ka pumpi ka hihsidup a, sikha in ka kibawl zawzel hi. Huchilou in zaw, midangte kiang a ka tangkoupih nungin leh bangchi chih hiam in keimah tak kipahman mu tak lou a koih in ka om kha ding hi. Bangkim ah mahni kidiscipline kithunun in a om nak uh. En aw leh, Jesu Khrist nungzui a kalsuan di chu maw, kithunun ngai. Kidiscipline ngai ahi, pan chih taka pan ngai ahi chih kei leh, zahlak di na hi. Sawltak Paul in a chi voi maw. Hichituk a ka kidiscipline na ziak kon gen di aw, den chia midangte kiang a gen gen napi a kei kipahman mulou in zahlak takin ka om kha di. A lem en thak, en zual leng ia. Ben Johnson. A tanchin a story thei khin di na hi ua. Vom lua na mu ban di ua ma. Vom lua te la kimu lou dek phial ahi maw. India mipa kha 1988 kum a Olympic a gold medalist pa ahi. Hileh en aw leh, ni thum nung a a medal lak kik sak a om. Zumhuai ka sak khiak dan ken. Bangziak, khamtheih toh man uh. Khamtheih ahih ziak a khatna la zou. Zumhuai thou mahni kidiscipline lou na theisiam uh maw. Mahni hatna hilou. Damdawi power zang a khatna pang. A tawpna kithei khe thouthou zumhuai lou mah. Huaiziakin Jesu Khrist nung na zuihna uah kidiscipline zek un a huchih kei leh a tawpna zahlak in na om kha di uh. Zahlak in i om kha di uh. Ya, en hiai mipa leh 2008 kum a Olympic lai a Beijing a gold medalist la pa ahi. Gold medalist pa ahi hiai. Hileh en di leh 2008 hiai a lak, 2009 a a medal lak kik ngai. Bangziak hiai leh khamtheih toh mat hi nawn. Huaiziakin mi kimawl mi peuhmah bangkim a kidiscipline uh, a kithunun uh ahi. Huchiin kipahman a muh bang un, ngai aw, na kidiscipline kei leh ni khat ni chiang hiaite sang a zahlakhuai zaw om thei ahi. I zahlak kha di. Ngawl a ngaihna mun ah i ngawl di uh. Thuak a ngaihna mun ah i thuak di uh. Delh a ngaite i delh di uh. Mahni hoihtak a kidiscipline kawm a Jesu nungzui din tuzan Pathian min in ka hon ngen ahi. A ban ah, phakchiam delh leh lawmman mu ding a tai. En leh hiai Laisiangthou in gen nawn ei ve. Philippite bung 3 tang 14 ah, Khrist Jesu a Pathian sapna sang kipahman mu dingin phakchiamna tuh ka delh hi. Phakchiam. Tai ta ve ta. A tawp tan va tai lou chih zumhuai thou maw. Khatvei GBC a ka sep lai a student te toh kitai demna a teacher te leh pan di hon chi vial uh. Tai ta. Gimhuai la tel ka lawmpa khat in, na ut uleh kitai la khatna kila kua ken a prize ka kilei mai di. Kilei sawm i tai lawmpa. A ziak chu a prize ei hawm dek te leh amah toh i lei ngen a i chiang a leina mun leh thei lai. Tai peih lou. Huai ziak in hiai a, tai ta ve ta, phak chiamna tan tai tung lou chih tuh nak zum huai lou mahmah. Jesu zui a kipan khemkhem in mi tampi'n a tawp tan zui zou dia a pan lai ua, ei nutsiat ahihkeileh bahsia a om khak leh zum huai chi dan hi. Bangzah vei zui zou lou na om ta. I la sak ah Jesu kia in cross po di maw? Midangte awl di. Amah kia posak di diam? Pasal khua khat a, khua khat a pasal tengteng kitai demna om di chia sai un chin. A zing chia kitai dem di leh tuni a tangval khat in a nitak a a nungak nu va hel in chin. Kei leh zing chia kitai demna pang di hon chi un chin. Hileh khatna ka pan kei di leh chu ka tai teuh kei di va chi mawk hi. Hileh a nungak nu na dawnna nal ka sak mahmah chu maw. Na tai kei leh khatna in na pang teuh kei di. Khat pan chu maw, khatna ka pan kei di leh tai vet lou di chi. Hileh khat nun na tai kei khatna pang teuh lou di. Ai, mai vai maw, khat veivei chia no. Bible simsim lele, midang la kiban zou tuan, kente kipang lele, ei zaw, ei zaw chi in, i pi pat di lai le maw, hon pansak lou hi vo na chi uh hia. A ziak pan ni, zoh leh zou di. I zou ding ka ging hi, kumpipa thahatna toh pang dek hita ve ei pawl. Jesu nungzuihna. Hiai a. I Mexico Olympic lai a John Stephen Akhwari tanchin lungsim hon khoih mahmah khat a om a. Hiai kha Tanzania gam a kipan a Mexico Olympic a tel dia. Taitehna pang di. Hong tai un chin a tung lam a chu hat petmah hi mai ve hiai. John Stephen Akhwari hat chih takin hat a, hilele a khegu a sik tan kha. Awl in a tai a, a nung a tengin ma khelh uh. Hat lou pen. Hileh bai a tai thouthou. Tai thouthou. A tawp a khatna la di pa stadium sung tai lut mipi ana ding uh. Nihna tai lut mipi ding uh. Thumna tai lut. A dang teng tai lut. Min kitai demna bei ta chia mipi stadium sung a a tut kik lai ua. John Stephen Akhwari a khe bai kawm a hong tai in chin. Huai a, a finishing line tan. A tawp tan hong tai. Chia puk. Newsman te khat in kin a kin in a delh a. John, na khe hichi tuk a liam a, bang ziak a nong tai teitei a, chia a dot leh maw. A dawnna khatna la pa sang a mihing lungsim luah zou zaw ve. Kei ka gam Tanzania in kitai demna pang dia hon sawl ni un. Khatna la teitei din hon sawl kei ua, a tawp tan tai teitei dia hon sawl uh ka hi chi. Gen nei thou maw. Khatna la teitei dia sawl lou un chin a tawp tan tai dia a sawl ziak uh. Pathian in maw, a ta Christian te khatna la dia hon lamen lou un chin hileh a tawp tan tai dia hon deih hi vo. Khatna lang na sawm leh maw, bah lou tel di nang. Thugen siam pen hih sawm mawng leh a nak gimhuai di dan. Kei sa siam zaw mi a dim a ha om uh. Khamit pen sawm leng, kei sa khamit zaw di mi tam a tam pen mah. Huchi lai in khatna la teitei din Toupa'n hon sam kei leh a tawp tan a zui din tuni'n hon sam. Lamkal a bahsan lou din, taisiatsan lou din, kiheisan lou din, a tawp tan zui din Toupa'n tuni'n nang leh kei hon sam. Huchi lai in a, Jesu nungzui ding a i kipat ginom tak a zui di chih lai in a, leitung a teng i ziakin hon lungkhamsak thei, hon bahsak thei tam lou mahmah na chi. Ei leh ki hi, kou Pathian nasemte bang leh maw, hon dawm tuan lou. Huaiziak a khovel i khosakna hichi'n en thak leu chin, hiaite zing chia kon gen man leh kon gen dia. Puakgik ahihkeileh lungkhamna, haksatna bang na nei a, chih kon dong di. Puakgik neilou ki om lou e. Lungkhamna neilou ki om lou. Zi nei bangzah hiam nong lut ua, zite ziak a lungkham leh om di nei ve ua. Pasal nei hong lut na om uleh, pasalte ziak a lungkham om kha ni uteh. Khenkhat nu leh pa ziak a lungkham leh om di, khenkhat tate ziak a lungkham om di, khenkhat sanggamte ziak a lungkham, khenkhat sum leh pai taksap ziak a lungkham, khenkhat inn leh lou neihlouh ziak a lungkham, khenkhatte sepna muhlouh ziak a lungkham, khenkhatte natna ziak a lungkham. Puakgik kinei vek. Leitung ah ken chu hiaite ka nei kei chi mihing omlou himhim hi mai. Vangam i tun chiang chauh a tuate om nawnlou di. En ve, mihing hong lungkham tak, A puak gik chi thou maw hiai leh. Mihing hong lungkham taktak leh a mel a kilang hi vo na chi uh hia. I mel a kilang hi, mi lungkhamte. Kou veng a, ka kikhop chiang ka upate uh khat. Upate kha hiai tunglam a kitusak hi ven. Chiang tu sek sam chu hi amah leh. Hong tu chiang om nilnel. Mi la sa leh leh sa mawngmawng lou. Mi nui leh leh nui lou. Chia a mel apan lungkham ahi chih kithei in chin. Awl mawk hi veng aw. Khatvei va houpih nga. Upa pa, lungngaih luatna khat na nei a ka chih leh bang chi ta chi. Hilou, lungkham luatna kha hong nei mawngmawng leh te kilawm. Ka chih leh ka inn uh hong hoh ve chi. Va hoh. Nuih zoh di hilou ve a thil tuah. Tapa nih nei. A nih ua kham thei hi uh. A zi dam theilou zomah. Sum ngen uh a pa kiang a piak zoh louh chiang a van uh gu. Lamet omlou. Hichi innsung ah kei nui thei di maw? Hon chi. Hileh ka hihtheih om kei, thumna khong chu ka va nei sam. Mihing a lungkham taktak leh a mel hong kilang khia hi vo. Huaiziakin, en a leh, bangziak a kipahna omlou hiam i chih leh, en ve lungkham theilou a ngai mel a leh kilang ei mite kha maw, a kipak dandan a pak khong bang ngai a ngaina khemkhem zomah maw. Unaute nen duh lungkham ahi, puak gikte bangchi puak ding. Lungkhamna neilou om khang, puak gik neilou om khang, Jesu nungzui dia kisak lai leh. Hileh, i puak gikte hon puakpih nuam Jesu i neih ziak Toupa min i phat uh ahi. Kipahhuai dan. Leitung ah invitation chialna kichi chi tuamtuam om a, mou lawm dia kichial a om a, mou kha dia kichial a om a, an ne khawm dia kichial a om a, ahihkeileh thil tuamtuam kichialna om a, hileh ken maw Laisiangthou a invitation omte lak a kipahhuai ka sak mahmahte lak a khat ahi ve. Khat pen ahihleh, nou hong pai un, na khelhnate uh bangchituk ten khial mahleh uh i ngaihtuah khawm di uh chia chialna a hon bawl a. Huai khelhna ngaihdam a omte Jesu'n, nou semgim leh puak gik pote aw, nou haksatna neite aw, nou natna vai ah, ahihkeileh sepna vai ah, bangkim a haksatna neite aw, ka kiang hong pai un, ken khawlna kon pe di chia hon chial Jesu i neih ziak Toupa min i phat uh ahi. Hiai kha gingtute'n i response di uh. A chialtupa i pau hita. Hamphathuai khian, nou ka ta na hi, nou leh nou na kipuak di uh ahi mai, poi kei, hon chi lou in chin, nou haksatna neite aw ka kiang pai un. Ken hon puakpih di ka hi. Kei apan in zil un. Ka hak ka long pon kei a zang ahi. Huaiziakin a hon chialna thupi ka sa mahmah. Hiai dotna hou a hou khat kon dong di aw. Naupangte lak ah leh ka dong kha zeuhzeuh a. Bangchituk a hat na hia chih na kitheihna din, mi bangzah in hiai brick tek lei dom zou din na kigingta hi ni maw. Ken chu ka dom zou di chite'n khut hon ling mah duh, kinaupang bawl nailou. I ki exercise na lei ko. Dom zou lou di nu. Tek lei khat dom zou lou di. Ken hiai brick tek lei ka dom zou di chiteng in khut hi li ko leh. Ken chu dom zou lou tel. Nih leh ka dom zou. Na khia ua leh. Ahihleh, mi bangzah in hiai car ka dom zou di na chi uleh. Ken chu car ka dom zou di chite'n khut ling nawn uleh. One, two, three. Ken zan lam a ka car dom zou. Hileh gik thou e. Hiai naupang khat in veilam a dom hiau. Hiai pa dom zou lou. Non gingta khol kei di uh na, non gingta khol kei na di uh a ken car dom zou. Nou leh dom zou di na gintak uleh. Bang hiam khat zang leu chin dom zou di. Bang i tai zat di uh. Automatic zek i zat leh kidom zou. Huai bang a maw, en leh, ka hon gen nop hiai ve, na haksatna, na lungkhamna, nang kian po zou lou di chihna maw, bang kua hiam khat na zat leh po zou di. Huai kha Pathian. Nou haksatna neite aw ka kiang pai un, ken hon puakpih di chi lai. Hamphathuai lou tel, i Pa, i hotdamna hon bawlsaktu, i tangtawn mun di hon gelsaktu'n, leitung a i haksatna leh hon puakpih ut ahih ziak Toupa min i phat uh ahi. Ka car kei chauh in ka dom zou kei a. Hileh a nuai a zek ka zat chiang ka dop zoh bangin, ka haksatna kei kian ka po zou kei a, ka dom zou kei a. Hileh Pathian ka zat chiang aman hon dop pih ahih ziakin Toupa min ka phat ahi. Unaute, huai Pathian in nang leh kei hon sam hi ua tuni'n. Hon puakpih ut hi ve. Ei chauh a zou ngeilou di hi. Ani leitung a maw lungkhamna kinei vek, lungkhamna neilou mihing ki om mahmah lou. Hiai bang chu, i chia et mai leh cancer natna nei ahi chih chiang khin e maw. Cancer ziak a lungkham om kha ni. Hepatitis ziak a lungkham om kha ni. HIV ziak a lungkham leh om kha ni. Natna tuamtuam ziak a leh lungkham om kha ni. Leitung ah nang kia hilou na hi. Banah en di ai, ta khat a neih sunsun, blood cancer. Lamethuai lou. Hileh a pa'n a gen, hon pia Pathian ahi a, a ut leh a la thei. Amah thu ahi. Pathian toh a puak chia zang hi vo. Huaiziak a nou semgim leh puakgim pote ka kiang pai un, ken khawlna hon pe di ka hi. Hon puakpih nuam. Pathian a thuchiam a muan a muanhuai zomah. A kipahhuai mahmah chu en aw hia. Lau ken, na kianga om ka hi, hon chi ziakin Toupa min i phat uh ahi. I Pathian i kianga om. Gingtute'n i theih thak dia deihhuai ka sak, i kianga Pathian om hi den. Huan ahi ai en nawn di ua leh. Sam 28 tang 7 ah, ken hatna hon pe ding ka hi. Haksatna buaina i tuah tawp a, i lungkham tawp khawk a leh, ken hatna, douzohna, tha hon pe di ka hi, lau ken, na kianga om ka hi, den a kong nungkik zual ding a, hiai a en di thumal, hiai thumal, lau ken, fear not. Lau ken kichi maw. Bible ah 365 vei om ei. Kum khat in ni bangzah om? 365 hia maw. Lau ken chih leh 365 times om. Huai leh chu maw, zan in leh lau ken, tuni in leh lau ken, zing chiang leh lau ken, na kianga om ka hi, chi hon khamuan ahih ziakin Toupa min i phat uh ahi. Pathian message maw, lau ken chi. Jesu hong pian in belam chingte kiangah lau kei un. Lunghimoh kei un, kei om ka hi. Kua hiam khat khawng in innsung buaina khawng haksa taka i om lai in MLA khat khawng hong tai lut henla, lau kei leu chin, i ngaihtuah khawm di, hong chi leu nuam thou di maw vanglak a. Hileh amau a pen kha kum 5 khawng lel hia maw. Hileh huai leh kum 5 teng hon huh khol lou di lai. Hileh i Pathian pen in lau ken, na kianga om ka hi. Huaiziakin i Pathian a thuchiam muan a lau ken, hatna hon pe di ka hi tua. Isai bung 40-na, tang 40-na lam ah i sim uleh, Toupa ngakte'n zaw hatna thaksak ding ua, mu bangin leng ding ua, chi hon gen. Toupa ngakte'n a hatna thaksak. Sappau a na et uleh, they shall renew, chi a kigelh in chin, Hebrew pau a et leh maw, they shall exchange, chi a kigelh. Toupa ngakte'n maw, a hatlouh chiang uleh, amau hatlouhna toh a hat gige pa Pathian hatna a ki exchange pih thei uh chi. I mawl a mawl a singtang khote lai a i hih uh khat om hi vo. I ha a nuai lam a tok chiang a inn khang lam a va kipai in chin, Thankik, nang a hoih toh kei a hoihlou ki exchange ni aw. Kikhekpih vial ve, a tung lam a tok chiang inn sak lam a kipai in, Thankik, nang a hoih toh kei a hoihlou kikheng ni aw. Thankik hial tong ha kikheng lele nuam diam bel ka thei het kei a. Hileh a idea khat, ei a hoih nawnlou, zat theih nawnlou ahih chiang a, Thankik, nang a toh kikhek ni, khangluite'n hon na chihpih uh, kikhek taktak lou ahi, hilele ngai leh a idea exchange ahi chu maw leh. Huai bang a, Toupa ngakte'n zaw a bah hun un leh, a bah ngeilou pa hatna toh amau hatlouhna a kikhekpih thei uh ahi chi. Ki recharge theih. Pathian a ki top up theih. Zan lam a laibu khat ka sim, nal ka sak khiak dan. I tua discipleship toh kisai laibu khat ka sim. Gen nal ka sak dan chu maw. Ahihleh, chi huai question khat mi khat in bawl in chin. Ahihleh, i pianthak nungin mihingte, i mihing lui la mang tuanlou a, i mihing thak huai Jesu Khrist a i neih, hiai tegel bangchidan a, koi pen bangchi panlak de daw, chia question a dot leh. Khat, huai laibu in a dawnna chu maw. Nidang a i mihing luite kha a power teng kilak khiak sak in chin, a thak pen a power kipe ta. Huaiziak a hiai pen in a power hong zat nawnlou phot di ahi, chi a ni. Nal ka sakna. Hi taktak mai voi maw. Tua MLA te khong leh khenkhatte, tua power nei lai hong ching nawnlou, hong ching lou bang om leh maw. Power bei, hon zat teitei sawm uleh, buai vot de ve. Hiai, i mihing lui pen kha, ei a teng den khat om in chin, a gu leh om lai in chin, hileh huai a thilhihtheihna a power pen kha lak khiak a om in chin, tua i mihing thak Jesu Khrist in hon ten khum pen a power kikoih in chin, hiai pen in a power hong zat teitei leh dik theilou di. Huaiziak i mihing thak Jesu Khrist a pen tawisang ngai. A ban ah hiai nawn di leh, ginna nei la, amah a khawl lechin, Toupa'n hih thei ahi. En di leh hiai, David toh Goliath kidou dek ka ngaihtuah chiang a leh, David gum sa hi veng. Hangsan thou maw. I dan et leh. Hileh hiai tegel kidouna thupi ka sak mahmah chu maw. Hehhuai ka sak zizen e, Goliath a dia. David in a vaisuang lot chi maw, huai lai a vai ti om diam. A vaisuang lot. Vaite na om baih mahmah uh sa vang lak hi veng. David in a vaisuang lot chi leh English a zaw vaisuang lot hi khol tha lou, ei pau ai. A suangtang lotna hon pei in chin Goliath tal deng kha. Hileh Goliath khup puk. Mi khat in na tal pek chin hon su leh, na khup puk din na kiging hia? Kei kha mi khat in pek. Vai film ahi kei ngal leh maw. Vai film chu maw, hiai a tung a ding khat in thau a tu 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 tu. Ya, bachao. Puk, khup puk suk teitei. En ve hiaite, a tal a, a force a ta hat, suangtang a hon deng in chin, a force a ta hat, a tal deng kha, a thal puk de ve a dik tak a. Hileh khup puk i chih chiang chu maw. Muh theihlouh khat in a dek a a sawn chihna hi. A sawntupa Pathian. Huaiziakin hiai kidouna zaw Pathian kidouna hi chi mah hi. Huaiziakin en di leh ei Christian te a dia maw. Haksatna, buaina, lungkhamna i dou lai a leh hon midangte'n hon muhpih theihlouh i Pathian hon panpih ziak Toupa min i phat uh ahi. Huai Pathian tate kihitel. En di hiai David toh Goliath kidou dek, Goliath tanchin neuchik kon sim khe cheuh di hiai. Huan Philistia mite panmun akipanin a mi hat uh a min Goliath, Gath khomi, tong 6 leh khap 1 a sang, huai chu feet 9. A hong pawt khia, dal lukhu a khu a, a awmphaw a silh a, a awmphaw giklam ahihleh dal sekel 5000 ahi a, kg 57. A awmphaw maimai a gik dan chu maw, 57 kg antang half bag sa gik zaw. Gik chi thou a awm a kidalna di lai. Huai chiang hiai en suk nawn di ua leh. A ngal ah dal ngalphaw a bun a, a nungzang ah dal teita a kuah a, a tei peu siamkol bang ahi a, huan a tei lu bel sik sekel 600, kg 7, a tei muk a a zum chauh leh kg 7. Buai, buai, chi thou hiai dou di chu maw. Hileh khat pa lau vet lou. Hong kisa, Israel te'n hiai toh kisai a hihkhelh dimdem uh khat om ei ve. Goliath hong kikou chiang a lau un chin kuamah dawk ngam lou. Hileh a theihlouh khat uh chu maw, en aw Israel te'n hiai a hihkhelh khat uh kon sim di ua Bible ah. Israel te'n tua mipa a muh tak un lau lua in amah apanin a tai uh hi. Goliath en kha un chin a zohpih thei pa Pathian en kha lou uh hi. Ei leh huai kihina khem haksatna buaina hon tuah taktak chia a suveng thei pa ki en lou in chin i buaina kiliansak zaw kha nak hi ve. Pathian en un. Hon doupih di. Zou di. En di uh. David in tua Philistia mipa kiangah kei sual dingin namsau toh, teipi toh, teita toh nong kuan a, kei zaw na langpa tangtawn Toupa vanglian pen Israel sepaih honte Pathian na simmohpa min a hong kuan ka hi. Kuan a, lau kei thou ei vei gekgek. A vaisuang lot kua, vai naupang khat a va khelh lai diam a. Tua khitin a khutin chiangkhun a la a, luita apan suangtang zol sipsip nga a tawm a, a belam chinna kawlzal sung ip ah a guang hi. A khuta suanglot khau tawin tua Philistia mipa a naih hi. Lau om vet lou. Goliath bangin chu hong pai aw, tuni'n na site uite'n liak di ahi. Leh David in lau mawngmawng lou, bang ziak ahia chih leh Goliath en lou in chin a zohpih thei pa khat a muh chian luat ziak hi ve. Huai Pathian ei a hia, huai pan tuni a na haksatna uh toh ka kiang pai un aw. Na lungkhamna uh toh ka kiang pai un aw. Ken hon puakpih di ka hi chia hon chial Pathian i hih ziak Toupa min i phat uh ahi. Manpha lou tel i ve. En ve David in maw, a suangtang hi zou lou in chin hiai cross paisak masa hi dia ging kei ve ken. Cross ah ma bang pan leng zoh lou di khat leng om kei. A cross a paisak masa a, a zou ta ha tun chu. A zoh dan leh maw, David in temsau pawt thei lou. Kumpi Saul in a temsau a puaksak dek leh lei het kha in chin pawt thei lou hi zomah e. Tem toh kuan lou in chin a zoh tak a Goliath tem dok khia in chin a ngawng tan. Man hoh. Burma lamte India Bible hong zil dek mah bang maw. Sappau theilou pi bangchi zil di chih leh hon man hoh chi mai. Sappau khong hon man hoh zialzial uh. Hileh tawp chia siam hong siam thou. Hon zou, en leh hiah. Pathian na masuan nak peuh leh zoh louh ding a om kei. En aw, khelhna kichi hon zou dek ka hi. Kei lampang leh hong i demdum sim ka hi ta. Khelhna nang na zou zou kei a, zu khamtheih thilte na zou zou kei dia, tep leh muam leh nang hatna in na zou kei di, nekguk takgukna leh nang hatna in na zou kei di, golhgukna leh la lou in na om zou kei di, lungkimlouhna chihte na zou zou kei, kingaisia, numei leh pasal kal thangtatna chihte leh nang hatna in na zou kei di, thadahna leh na zou kei di. Hileh hiai tengteng cross toh zoh theih ahi. Cross in khelhna ana zou khin a. Cross toh na pan leh zu leh khamtheih na zou zou dia. Cross toh na pan leh tep leh muam na zou zou dia. Nekguk takgukna cross toh na zou dia. Golhgukna na zou zou dia. Lungkimlouhna leh na zou zou dia. Kingaisia taka omna mun leh cross toh na zou dia. Numei pasal kal thangtatna leh cross toh chauh in na zou dia. Thadahna leh cross toh na zou di. Cross in zoh louh neilou ahihmanin Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin cross thilhihtheihna suang ni. Aw cross, aw cross, ka siamtanna, ka diktatna. Huaiziakin cross in zoh louh a nei kei. Christian hinkhua kitaitehna bang ahi, i bah hun, i lungkiak hun om mah hi, himahleh tawptan tai dinga Toupan hon sam ahi. Huai din ginom taka Jesu nungzui di, i bah hun, i lungkiat hun a leh amah mah masuan a zui dingin kisa in pan thak la din Toupa minin i kichial uhi. Toupan a thu i genkhiakte tan a vual hon zawlsak ta hen. Thumna kon nei ding a, sapna leh ka bawl dia, huai sapna pen ahihleh i pastor pa, i Pastor Tuanglang in a, noute adin vualzawl ngetsakna, thumsakna nei leh ka ut a, tuni takin a, huai dingin a sapna nei di ka hi. Pathian mai kun di.